Mercedes, zmieniając nazwy swoich aut, wprowadził w nich pewną logikę. Od teraz wyraźnie widać, które auto do jakiej klasy należy. Największy i najbardziej luksusowy SUV po liftingu to już nie GL, a GLS. S jak klasa S, tyle że wśród SUVów. Przetestowanie auta umożliwił nam dealer Mercedes-Benz Auto Studio, znajdujący się w Łodzi przy ulicy Rokicińskiej 78. Serdecznie dziękujemy. Lifting był w zasadzie kosmetyczny, jednak zmiany w stosunku do poprzedniego wcielenia są widoczne. Nowe są reflektory, zmieniły się także nieco zderzaki, najważniejsze jest jednak, że nie zmienił się rozmiar. GLS to monstrualne auto, ma ponad 5 metrów długości, z lusterkami ponad 2 metry szerokości, a z relingami dachowymi jest prawdopodobnie od was wyższy, bo ma niemal 1,90 m. Mijając na ulicy inne auta zawsze patrzymy na nie z góry, chyba że obok stanie tir. Co jednak ważne, siedząc w środku nie odczuwamy jego faktycznych rozmiarów. Manewrowanie i parkowanie GLS-em jest trudnością zbliżone do zaparkowania kompaktowego auta. W prowadzeniu jest niewiarygodnie lekki, mamy wrażenie, jakby za pociągnięciem cienkiej linki poruszona została cała góra. Z racji swoich rozmiarów oczywiście troszkę wychyla się na zakrętach, ale prowadzenie jest bardzo pewne. Natomiast podczas hamowania wyraźnie czujemy jego niemałą masę. Mercedes waży bowiem 2,5 tony. Jednak nawet z tą masą dobrze radzi sobie wysokoprężna V6 o mocy 258 koni mechanicznych. Generuje ona solidne 620 Nm momentu obrotowego, a to sprawia, że GLS ochoczo wyrywa do przodu, jeśli tylko wciśniecie gaz do dechy i pomożecie mu wcześniejszą redukcją jednego lub dwóch biegów. Automat miewa problemy z kickdownem. Co ciekawe, silnik wkręcony na wyższe obroty ma naprawdę ciekawe, może nawet nieco rasowe brzmienie. Jednak poza tym auto jest dobrze wyciszone. Jazda nim może zrelaksować. Miękko zestrojone zawieszenie w połączeniu z bardzo wygodnymi fotelami dają odczucie luksusu. Pasażerowie z tyłu również podróżują wygodnie, tak samo jak ci w trzecim rzędzie foteli. Tutaj naprawdę da się pojechać dalej niż kilka ulic. Problem jest jednak taki, że wnętrze GLS-a jest tak wielkie i przestronne, że pasażerowie siedzą w innych strefach klimatycznych, a więc podczas gdy klima z przodu będzie nas chłodzić, to z tyłu musimy odpalić ogrzewanie. Po kokpicie widać, że GLS konstrukcyjnie ma już parę lat, co da się zauważyć po dużej ilości przycisków, jednak kompletnie to nie przeszkadza. Jest tu schludnie, wykończenie jest jak na Mercedesa przystało. Nad deską rozdzielczą góruje ekran systemu komand. System jest intuicyjny, jeśli już się go nauczycie. Podczas pierwszych kilku dni jednak możecie czuć się lekko zagubieni. Cieszy natomiast ogromna ilość funkcji. Kierownica z pakietu AMG powoduje, że uśmiechniecie się za każdym razem, kiedy weźmiecie ją w swoje dłonie. Zresztą całe auto powoduje uśmiech na ustach. Jest nieprzyzwoicie wielkie, atencyjne i wygodne. W zasadzie w wielu momentach jego wielkość będzie wam niepotrzebna. Ale jakże fajnie jeździ się ciężarówką wśród osobówek, dającą komfort na poziomie klasy S. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, daj łapkę w górę oraz zasubskrybuj nasz kanał. W wolnej chwili zajrzyj także na naszego Facebooka oraz stronę. Natomiast potem pozostaje Ci tylko obejrzenie wszystkich naszych testów. Miłego seansu!